el olmo viejo, hendido por el rayo y en su mitad podrido? Con las lluvias de abril y el sol de mayo, algunas hojas verdes le han salido. Bueno, Dori parece prestarme mucha atención, así la llaman parte del servicio de esta exposición, El bosque mucho más que madera, y ella es parte también de esta exposición. Habla de que los animales, las ovejas transeúntes, llevaban semillas a centenares de kilómetros, de ahí cómo se fueron formando los bosques y también el intercambio entre diferentes especies. Esto es parte de lo que podemos encontrar en esta exposición que os vamos a mostrar en unos segundos. Estamos aquí en la Virgen Blanca, estamos con Miriam Pérez, monitora de la exposición El bosque, mucho más que madera. Nos permite el lujo de poder estar con ella después de haber tenido como 6 exposiciones con niños. Bueno, y con adultos también, ¿eh? Ah, con adultos también. ¿Qué es lo que más les llama la atención a lo mejor? Pues el tema del clima y los bosques. Cómo crecen los distintos tipos de árboles en función del clima. Anda. ¿Y han Porque en un clima mediterráneo, un clima templado, no es lo mismo que en un clima tropical. Ajá. Entonces tenemos unas formas aquí detrás, que son los anillos de crecimiento, que siempre les interesa contar, saber por qué existen y todo eso. Vamos a acompañar a Miriam, nos va a ir contando poquito a poco en qué consiste esta exposición, si os parece. Comenzando además, y curiosamente, por muchas poesías que acompañan esta exposición. Sí, claro. A lo largo de la exposición tenemos varias muestras de poemas de Rosalía de Castro, Federico García Lorca, Machado, todos ellos haciendo referencia a lo que es el bosque, los árboles. ¿Por qué? Porque hemos querido hacer constancia que los bosques siempre han estado presentes en nuestra literatura, que les hemos dado importancia. Mira, además tenemos aquí un cartel que pone Darwin y las lombrices, o sea, la importancia de las lombrices para Darwin en esa cadena evolutiva. Claro, es que Darwin ya le conocemos, es un importante evolucionista, ¿no? Que escribió acerca eso, pues de la evolución, de los pinzones, de las Islas Galápagos, pero también escribió acerca de las lombrices. Las lombrices son seres vivos muy pequeñines, pero hacen una gran función, enriquecen el suelo, y él escribió acerca de ello. Las lombrices son la base de la que es la cadena trófica. Unos nos vamos a ir alimentando de otros y quien nos genera el producto básico es la lombriz de tierra. En este caso, o sea, los grandes no se comen a los pequeños, la lombriz permanece ahí a resguardo, ¿no? De alguna manera, para poder generar... La lombriz genera el humus, que podemos decir que es una forma de tierra enriquecida. Abono, para que lo entendamos todo. No básicamente, pero abono. Claro, este abono permite que otros organismos vivos, como las plantas, se alimenten. Aparte, la lombriz hace cavidades donde entra el aire y el agua, que también nos permite que haya otros seres vivos que se relacionen. Vamos a ir haciendo entonces amigo de las lombrices, porque a mí especialmente me da algo cosilla cada vez que me encuentro una lombriz, ¿no? O un gusano en la manzana, pues no son tan terribles, ¿no? No es mala señal si nos encontramos. Son grandes amigos. Grandes amigos las lombrices. Pues vamos a continuar en esta parte de la exposición en la que podemos ver dos... onzas de árboles, no de chocolate. No de chocolate. Y precisamente aquí podemos hablarnos, nos puedes hablar de los anillos y qué suponen, ¿no? Vale, aquí lo que tenemos son dos cortes de tocón de árbol, de tronco de árbol, ¿vale? Pero son completamente distintos. Uno es de clima templado y otro de clima tropical. ¿Por qué tenemos estos dos? Para comparar el crecimiento del árbol en un clima templado y en un clima tropical. En el clima templado tenemos árboles que crecen siempre en primavera y en verano, y se forman estos aros claritos y los oscuros, madera de primavera y madera de verano. Si los juntamos, tenemos un anillo de crecimiento que equivaldrá a un año de vida de este árbol. ¿Y la diferencia de las tonalidades? Os lo explico. En primavera tenemos más humedad.
Entonces las capas de tejido del árbol no se compactan tanto, son menos porosas y quedan más claritas. En verano, en cambio, tenemos más calor y menos humedad. Se compactan más las capas, quedan más porosas y quedan más oscuras. ¿Vale? Pero que quede claro que el anillo de crecimiento es la suma de la una y la otra. Entonces, ¿aquí cuántos años podríamos...? Pues hemos calculado, es complicado, ¿Tiene? pero aproximadamente tiene 98 años. Y me imagino que el de al lado... El de al lado no, es que este es el problema. En un clima templado los árboles crecen en primavera y en verano. Tenemos estaciones, pero este árbol es un corte de bolondo, perdona, esta fracción, y lo que le pasa a este árbol es que crece a lo largo de todo el año. En un clima tropical no crecen solo en primavera y en verano, entonces se forman muchos anillos de crecimiento y muy compactados, porque hay mucho calor y mucha lluvia, los tejidos quedan muy comprimidos. Entonces, claro, nosotros no podemos saber cuántos anillos se forman a lo largo de un año, porque no existen estas estaciones. ¿Vale? Entonces este árbol, para saber su edad, tendríamos que saber utilizar otras técnicas que expertos más avanzados las definen. Pues atención, porque tenemos aquí en este otro lado pues un ejemplo de uno de los violines más famosos y singulares, pues, y de uno de los luthieres más famosos también, italiano, Antonio Stradivari. ¿Por qué son tan especiales estos violines? Bueno, estos violines solo hay un número de individuos concretos y en tema de sonoridad son muy buenos. ¿Vale? Hay una hipótesis, hay varias, pero una de la que nos interesa está relacionada con la madera. Esta madera se dice que se obtuvo de un bosque de abetos y arces que sufrió una gran helada. Entonces los tejidos quedaron muy compactados y este tipo de madera dio una sonoridad especial a este instrumento. Los instrumentos de cuerda siempre estarán muy valorados en función de una madera u otra. La madera les da unas características. Fue un acontecimiento climatológico en un bosque concreto y es imposible replicar unas circunstancias similares y conseguir nuevos instrumentos iguales. De ahí el precio hoy en día Sí, de Stradivarius. en subasta son carísimos. Esto es una réplica solo, ¿eh? Ah, es una réplica. Es una réplica, no podemos tener una... En este mapa de la península, que también aparece en las islas, pero vamos a hacer hincapié en la península, lo que vemos reflejadas son las regiones climáticas a rasgos generales. Región atlántica, mediterránea, alpina, cada una tiene unas características. En la atlántica, humedad; en la mediterránea, calor; en la alpina, sequedad y frío. Con ello lo que queremos indicar es que cada tipo de árbol va a necesitar unas condiciones climáticas. Aquí en el País Vasco, por ejemplo, nos aparece reflejado un icono. Este icono es el del haya, pero tenemos otros muchos árboles importantes, autóctonos, propios de la zona norte, como es el tejo. Llegamos a la siloteca, la parte final de esta exposición en la que tenemos una diversidad, una muestra extensa de tipos de árboles. Como nos contaba Miriam, el tejo es uno de los más representativos de nuestra zona. ¿Por qué? Es autóctono, lo único que está en peligro. Por eso es representativo, está en peligro de extinción, está protegido. Os cuento por qué. Es muy curioso. El tejo tiene una madera muy buena y hace años lo que hicieron fue talarlo para aprovechar la madera, pero le cuesta mucho crecer. Entonces, y eso no se tuvo en cuenta. Eso es, no hicimos un uso sostenible de lo que es este elemento. Encima, todo el cuerpo del tejo, menos la baya, menos el fruto, es tóxico. Entonces los pastores se dieron cuenta que las ovejas al comérselo enfermaban, otro motivo de tala. Y por último, dentro de la mitología vasca, somos conscientes del concepto de los aquelarres, las reuniones de brujas, de sorguiñas. Pues se dice que este árbol lo utilizaban las sorguiñas para hacerse infusiones y drogarse en estas reuniones. Así que al final, con tanta connotación negativa, este árbol ha sufrido mucho y tenemos poco número de individuos. O sea, que los sorguiñes también con esas infusiones y demás utilizaban como los antiguos indios, ¿no? O como los druidas. O como también. los druidas,
para experimentar otros viajes, ¿no? Eso es. Sin embargo, no era un árbol que estuviera bien visto, al igual que las brujas tampoco estaban muy bien vistas, eso ¿no? Es, todo connotaciones negativas. Y, sí, y ha habido persecución. Ahora, por ejemplo, ¿dónde podemos encontrar este árbol? Pues en la zona de Santa Teodosia hay un tejo muy grande. En Vitoria también tenemos alguna zonita, lo único que prefiero no desvelarlo, ¿vale? Porque está prohibido coger el tejo. Pero si queréis ver un tejo hermoso, ir a la zona de Santa Teodosia, aquí en Álava. Ya sabéis que si descubrís un tejo, pues sacad una foto porque es un tesoro. Hoy en día, además, es un secreto. Bueno. Eso es. Y hablando también de árboles, uno muy importante en la historia y alrededor del cual también se han reunido pues, personas importantes, es el árbol de Guernica, el roble. Cuéntanos un poquito desde dónde viene. Se plantó en 1860, que hemos estado haciendo la cuenta, porque pone aquí, en el 2004 murió con 146 años de vida, por lo tanto hoy tendría 152. Cuéntanos un poquito sobre esta especie. Este árbol, en sí, el árbol de Guernica, es un árbol simbólico, históricamente hablando. ¿Qué tipo de árbol es? Es un quercus, es un roble. Es un híbrido entre Quercus petrea y Quercus robur, perdonad, que son robles de hoja grande, que son muy representativos. No hay muchos tampoco, sobre todo pétreas, en lo que es en el País Vasco. Han quedado bosques relícticos, pero más que por el valor de la especie, es dado el valor de que bajo él se hacían las reuniones del pueblo. Este árbol sobrevivió a lo que es el bombardeo de Guernica, por ello es símbolo de la paz, y los lendakaris juraban los fueros bajo de él. Su simbología viene dada con la historia, nos ayuda a recordar acontecimientos de los que tenemos que aprender. Y ya no solo el árbol de Guernica, sino todos los árboles que tenemos son parte de nuestra historia, formamos parte de sus ecosistemas. Que sepáis que Miriam y su compañera os esperan para haceros visitas guiadas todos los días a las 7 de la tarde, que esta exposición está abierta hasta el 29 de octubre por las mañanas y por las tardes, y que el bosque, mucho más que madera, está esperándoos con las puertas abiertas gracias a la obra social de la Caixa.